Lambang cinta yang besar, Tuhan surapi janji-Nya, janganlah engkau gentar. Habis hujan tanpa payung, bagai janji yang teguh, di balik duka menanti, kami kasih Tuhanku. Oke, baik. Jaringan bermasalah, pemirsa, mohon maaf, makanya live-nya terputus. Mari kita satu dalam doa syafaat, kita berdoa. Kepada-Mu, ya Tuhan, kami kembali tunduk mengucapkan syukur kepada-Mu. Oleh karena perkenan tuntunan Tuhan, sehingga kami boleh menikmati ibadah pemakaman orang tua kekasih kami, almarhum Nenek Oscar. Di dalam persekutuan kami hari ini, Tuhan, kami telah menaikkan kidung penghiburan, baik itu dari keluarga dan juga dari akta-akta liturgi. Berkati setiap pujian kami saat ini, Tuhan. Kiranya ia kekuatan bagi keluarga, terlebih membawa kemuliaan hanya bagi nama Tuhan. Firman-Mu yang telah kami renungkan bersama, ajar kami, Tuhan, untuk terus berjalan bersama Tuhan dalam kehidupan kami, dalam suka duka kehidupan, bahkan dalam rencana-rencana kami ke depan. Berkati firman-Mu juga, kiranya firman-Mu menjadi kekuatan penghiburan bagi semua anak cucu keluarga dalam menghadapi duka cita ini. Dan berkenanlah Tuhan memberkati pundi kasih yang telah kami nyatakan bersama hari ini menjadi tanda bahwa kami turut merasakan duka yang dialami oleh keluarga kami. Berkat yang masih ada pada kami, Tuhan, ajarkan kami untuk senantiasa menggunakan berkat-berkat-Mu dengan baik. Kami juga sungguh bersyukur, Tuhan, mulai dari perencanaan pemakaman orang tua kami sampai hari ini, kami semua yakini bersama keluarga bahwa boleh berjalan dengan baik, boleh selesai hari ini dengan baik, semuanya itu karena Tuhan telah berkenan memberkati kami semua. Terima kasih untuk kebersamaan yang boleh kami alami di pelataran duka di tempat ini selama beberapa hari. Berkati Tuhan setiap orang tua, saudara-saudara kami yang boleh bertanggung jawab menata kegiatan di tempat ini sehingga boleh selesai hari ini. Berikan mereka kekuatan, kesehatan, Tuhan, untuk terus sehat, kuat menjalani setiap kehidupan yang Tuhan masih anugerahkan bagi kami sekalian. Berkati majelis gereja yang boleh menahan pelayanan hari ini. Tuhan juga terus menyatakan kesehatan, kekuatan bagi kami, rasa tanggung jawab untuk boleh mengemban pelayanan yang Tuhan telah nyatakan bagi kami. Kami berdoa, Tuhan, untuk semua anak-anak dari almarhum Nenek Oscar yang akan kembali ke tempat mereka masing-masing, Tuhan, ke rantau orang. Ketika mereka melangkahkan kaki dari tempat ini, mari Tuhan menjaga, melindungi mereka semua. Jauhkan dari halangan rintangan apa-apa di perjalanan. Semoga mereka semua boleh tiba tujuan dengan selamat. Di sana mereka boleh melanjutkan kehidupan, pekerjaan, rumah tangga yang Tuhan telah nyatakan bagi mereka. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk semua cucu dari orang tua kami. Dalam pendidikan mereka, mari Tuhan karuniakan akal budi, hikmat, kepandaian bagi mereka. Sekiranya jika Tuhan berkenan, apa yang mereka cita-citakan suatu saat, mereka boleh raih semuanya itu karena Tuhan yang telah menolong mereka sekalian. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk anak-anak yang dalam masa muda, dalam pekerjaannya, mari Tuhan senantiasa memberkati mereka. Beri juga kesehatan, kekuatan, hikmat untuk terus menjalani masa muda dengan selalu mengandalkan Tuhan. Dan kami juga berdoa, Tuhan, untuk saudara dari almarhum, yaitu Opa Marvel. Dalam masa tuanya, kami juga percaya bahwa Tuhan akan senantiasa memberkati dalam kehidupan yang Tuhan masih anugerahkan kepada kami. Berkati, Tuhan, semua keluarga jemaat-Mu yang boleh hadir saat ini dalam acara pemakaman orang tua kami. Kiranya Tuhan juga senantiasa memberkati kami semua dalam ketaatan kepada-Mu, Tuhan. Berkenanlah Tuhan memberikan cuaca yang baik, sekiranya pemakaman orang tua kami boleh dilaksanakan dengan baik pula. Dan ketika semuanya boleh selesai, kami akan kembali ke tempat kami masing-masing. Ke dalam tangan-Mu kami serahkan kehidupan kami. Jagalah kami, lindungilah kami, Tuhan. Sekiranya boleh tiba di tempat tujuan kami semua dengan selamat. Ini doa kami, Tuhan. Ini harapan kami. Di dalam Anak-Mu kami berdoa bermohon hanya kepada-Mu. Amin. Mari kita berdiri, kita dengarkan petunjuk hidup baru. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percaya jugalah kepada-Ku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu Aku mengatakannya kepadamu. Sebab Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila Aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di tempat di mana Aku berada, kamu pun berada. Amin. Kita menyanyi dari MKB 184 ayat 1, Engkau Milikku Abadi. Semua jemaat Tuhan, pergilah, tetap teguh beriman kepada-Nya. Walaupun berada di tengah pergumulan, karena Tuhan akan selalu menopang, menguatkan, dan menghiburkan kita, dan kita terima berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya, memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Sebagai lagu penutup kita, mari kita menyanyi Puangki Yesu. Puangki Yesu, Puangki Yesu, da' misa' biangangka. Da' mibela untampeka. Tontongkomi urrondongka. Puangki Yesu, Puangki Yesu, da' misa' biangangka. Da' mibela untampeka. Tontongkomi urrondongka. O Puang Yesu, kamaseika', inang Kamu matu Puang, tu la kinai ma'passare. Totemo sae lakona. Demikian ibadah kita, Tuhan Yesus memberkati. Salah masuk lo kumina. Dah boleh masuk lo. Ini kok kalau masuk lo kumina. Kampa-kampa ku ditambahin ata? Nusantara. Ia, iamoto tu tonnoran ma'penduan, tu diona kamenomban, pa'kapurusanna, sitetena te diona palumpunan batang rabukna, torroan dipotomatuanna, Ambe' Kaboro', Nene' Oscar. Tapatongan sola nasang kumua ullendui inde kadanna Puang, ma'din la mendadi kada pa'pakatana sundun, tama tangnga-tangngata massola nasang, ondong raka lako rapu masussa. Karapasanta sola nasang, kami jomai majelis gereja kikua kurre sumanga', Puang umpassakkeki' massola nasang. Tamaki' tonnoran ma'penduan, ma'pentallun, iamotu ungkapan hati, ungkapan duka cita dari Badan Pekerja Klasis Balusu, ma'pempissanna to, ma'penduanna sama buku kada kurre sumanga' dio mai keluarga. Na lako ma'pempissanna ungkapan duka cita dari BPK Balusu yang akan dibawakan langsung oleh Ketua BPK Balusu, Bapak Pendeta Peter Tonapa, S.Th., M.Th. Attu sisola inan disorong. Terima kasih waktu dan kesempatan yang diberikan oleh Master Seremonial kita di siang hari ini. Sebelum saya menyampaikan ungkapan duka di tengah-tengah pelataran duka ini, perkenankan saya menyampaikan rasa hormat kepada rekan-rekan pendeta, baik yang ada di jemaat ini maupun yang hadir datang dari tempat-tempat lain. Terkhusus lako kakangku Ibu Pendeta Mary, juga rekan-rekan penatua, diaken, pengurus BPK dan BPK Balusu, serta sidang perkabungan yang saya kasihi di dalam Tuhan. Tae'mora kupokadai sia kusa'bu simisa'-misa' saba' denni mani situka'-tuka' na tae' mangala inan melo lan penaanta sola nasang. Mintu'ki' kupekatabe'i sileleki' kupessimmangi. Di kesempatan siang hari ini, dalam ibadah pelepasan jenazah orang tua kita, saya berdiri di tengah-tengah kita, umbendananna' pira-pira organisasi, menyampaikan duka cita yang mendalam yang juga kami rasakan baik sebagai hamba-hamba Tuhan, jemaat maupun Gereja Toraja Klasis Balusu. Saya atas nama pribadi dan keluarga, keluarga pendeta Klasis Balusu, teman-teman juga sebenarnya berkerinduan untuk hadir, tetapi begitulah pelayanan yang juga padat di jemaat-jemaat yang dilayani oleh rekan-rekan pendeta. Juga saya berdiri di sini mewakili Gereja Toraja Jemaat Kalumpang, Klasis Balusu. Saya berdiri juga mewakili Badan Pekerja Klasis Balusu dan Badan Verifikasi Klasis Balusu, bahkan seluruh jemaat-jemaat di dalam lingkup Klasis Balusu, bahwa apa yang dialami oleh keluarga, duka cita yang dialami keluarga juga kami alami dan menjadi bagian kami. Kerinduan untuk hadir di beberapa acara, patiran sangka' tu dipatengka sia lako tu totemo, maka susimoto tu kesibukan, pamisa' paranoanangki kumua ko Den sia tu ambe' tomatuangki Om Bapak Tiku sebagai pengurus BPK, bendahara BPK, biasa bang kukua den sia to matua do 1 kali 24 jam, hampir 1 kali 24 jam selama kegiatan di sini. Oh, iamoto kipalindo-lindo kalua', karena begitu padatnya kegiatan-kegiatan dan pelayanan juga yang harus kami kerjakan di tempat lain. Sekali lagi, duka yang dialami keluarga juga menjadi bagian kami. Yang kedua, atas nama Majelis Gereja Toraja Jemaat Kalumpang, Badan Pekerja Klasis Balusu, kami menyampaikan terima kasih yang pertama kepada Majelis Jemaat Buntu Tagari yang juga memberi kesempatan untuk mengambil bahagian di tengah-tengah pelataran duka cita ini. Dan yang kedua, perkenankan kami mengucapkan terima kasih atas partisipasi melalui persembahan yang diberikan oleh keluarga untuk pelayanan bagi gereja Tuhan, baik di tengah-tengah jemaat Buntu Tagari sini, kepada jemaat Kalumpang, juga ada untuk pengadaan tanah klasis Balusu, dan untuk panitia sidang Sinodeam Gereja Toraja, jika Tuhan berkenan, akan dilaksanakan tahun depan. Kami menyampaikan terima kasih yang tak terhingga, doa dan harapan kami bahwa ini tidak menjadi kekurangan bagi keluarga, tetapi berkat Tuhan masih akan terus dinyatakan di tengah-tengah keluarga yang berduka di sini. Doa dan harapan kami, anak cucu dari almarhum yang kita kasihi ini terus berkarya, diberkati Tuhan di dalam menjalani hari-hari yang Tuhan masih anugerahkan bagi masing-masing kita. Ini mungkin yang dapat kami sampaikan, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Sekian dan terima kasih. Na passakkekomi Puang sola nasang. Kurre sumanga'. Iya, kurre sumanga' dari Bapak Ketua BPK Balusu, Bapak Pendeta Peter Tonapa, M.Th. Tamaki' ma'penduanna, iamotu ungkapan hati dari Himpunan Mahasiswa Mesin atau HMM UKI Toraja. Dari perwakilan UKI Toraja, attu sisola inan disorong. Pendeta Syukur Matas, M.Th. Kamu mau keberangkatan jenazah. Syukur ya. Pak MC. Gimana? Bisa kelola ya? Ada mi pakai tuh ini. Kayak. Anu, kan. Bisa tukeran itu orang. Ya, sielen dio mai pamaramata, la kikua kurre sumanga' to tu disorong lako kami, dio mai keluarga besar Himpunan Mahasiswa Mesin UKI Toraja. La umparampokan tanda mali'ki lako siulu'ki Rafael Rambe, apa bunga' kadangki la kikua salama' sitammu mali' paiman siduppa kaboro' lako kita angga' to limbong ilan te tarampak ma'uai mata. Kumua belanna mamasena ri Puang, rapak-rapak tu tumampata, anta ma'din sipulung ilan te ma'attu totemo, rampo sibumbung bating tu'tun situlak mario. La mekatabe'kan lako tingayo mala'bi', angga' to napopengkarang Puang ilan pa'lakna, iamotu sa'buran lako Tuan Pandita, Ibu Pandita, sisola mintu' majelis gereja, La mekatabe'kan lako torroan dipotomatuanna, torroan indo', torroan ambe', torroan nene'. La mekatabe'kan lako torroan to ma'parenta, la lanna te tondok la bu'tunna dio mai pira-pira ba'bana lembang. Makalima'na la kikua tabe' lako kita massola nasang, tae'komi la kipasalian rinding, kipaliko'na manangnga banua. Lako siulu'ki Rafael tu nalambi' dosso nalangkan tumiangna manuk-manuk, belanna kamembokoran inde ambe' dipakaboro', ilan mai te tangnga-tangngana te tondok, kombongan sia pa'rapuan, apa kumua tang iko manna rai siulu', la umpopa'di' inde pa'di', sangadinna iate pa'di' la dipopa'di' sola nasang. Anna tang la metembeng lu rokko ra inde pa'di', sangadinna la tontong dikanandai, sia la tontong dikilalai, kumua tang lelu tu kamasokananna Puang lako kita angga panampana. Na den te tanda mali'ki dio mai keluarga besar Himpunan Mahasiswa Missinnuki Toraja, apa dolo dio mai to la kikua ta'ta lan tiro dio mai bilanganna, sangadinna kamasorokan, kasanginan, rampo siangkaran ilan te misa' a'gan kamasussan. Lako siulu'ki Rafael ba'tu perwakilan dio mai keluarga, na male pa mai sattu tarimai. Pada moto lu dio mai kami keluarga besar Himpunan Mahasiswa Missinnuki Toraja, denni mani kadangku tibeang benga, tilengko pamisakan, tang tatiro rika mai, tang ta'pa rika mata duanta, pia-pia padadingku, barindi pagargangku, disanga pa'tali-tali bannu, songko peladaran. Tampak kadangki la kikua, salian dio mai inde mammarang mata, kurre sumanga' to attu disorong lako kami, Puang tontong umpassakkeki sola nasang. Iya, kurre sumanga' dio mai pa'bisaranna Himpunan Mahasiswa Missinnuki Toraja, Puang umpassakkei sola nasang. Tatamaki ungkapan hati ma'pentallun, iamotu sangpuku kada kurre sumanga' tu la nanesang keluarga. Dadi iatu to pura napapatui tekken keluarga tu la ullesangi te diona kada kurre sumanga', attu sisola inan disorong. Kurre sumanga'. Yang kami hormati Bu Pendeta, Pendeta Jemaat Buntu Tagari, yang kami hormati Bapak Pendeta David Sarumpang selaku Pendeta Ketua Klasis Balusu, dan yang kami hormati mungkin ada perwakilan dari BPS. Kami ucapkan terima kasih atas pelayanan pa'pakatana lako kami mintu' to ma'rapu. Sudah berapa hari berturut-turut. Kiranya Tuhan memberkati pelayanan Bapak Ibu sekalian. Yang kami hormati seluruh orang tua kami yang ada di Tagari, di Bamba, dan orang tua kami yang ada di Kalumpang. Kurre sumanga' tu karampammi sola nasang. Sisolangkan sudah berapa hari yang terakhir ini, sudah hampir seminggu berturut-turut. Dan juga ada jemaat dari Seriti. Terima kasih sudah berapa hari, ya, bahkan banyak yang nginap. Kami atas nama keluarga menyampaikan banyak terima kasih atas segala upaya, tenaga yang sudah diberikan kepada kami, membantu kami selama dalam persiapan hingga terakhir untuk pemakaman orang tua kami, dan juga kepada seluruh anak muda, sahabat muda, pematulan yang orang tua dan anak muda yang membantu kami. Kalau saya lihat, mulai dari perencanaan pembangunan yang lantang di sini hampir 3 bulan. Dan luar biasa bantuan Bapak Ibu sekalian. Tae' bang ki bela marapat. Ya. Biasa sitelepon bang rakan. Untung ada adik saya, Bapak Kembar dan Rafael di sini yang selalu bersama-sama dengan keluarga besar di Bamba. Lako duka kipotomatuanna Ne' Gion, luar biasa. Ya, dukungan orang tua kami Ne' Gion hampir tiap hari bersama-sama dengan kami. Sipentallu tongan sae sangallo. Melambi', tangallo, bongi, rampo. Ianna tae' pandita sia rampo, ia bang massambayang. Luar biasa pelayanan dari majelis Buntu Kagari, siang malam mendoakan kami. Dan akhirnya semua ini berjalan dengan baik. Dan juga mohon maaf kalau selama ini penerimaan kami ada yang berkurang, pasti ada yang kurang. Tentu kami tidak sengaja, tetapi itu karena ketidakmampuan kami. Tapi kami yakin bahwa Bapak Ibu sekalian memahami kondisi kami di sini. Dan juga kepada kakak saya dan adik-adik saya, luar biasa ya kebersamaan yang kita bangun. Tae' bang kasih Pak Iri. Biasa kutang aku kua, sapa mambela kita, tae' bela sitiro. Biasa dikua mbai la dendeng ki itulah mareko-reko, tapi pintuna rampan nasang. Tae' bang ki den kumua iko pada to, iko pada to. Pada ianna den kegiatan, pada nanulang dompe'na. Kurre sumanga' to kebersamaan kita semua, ya. Tae' bang den to soro' kumua, oh, nalliko pepori, nalliko ini dan seterusnya, semua digotong royong. Dan tidak ada yang mencatat. Ini yang luar biasa yang kami lakukan. Dan mungkin terakhir, kami mohon kepada seluruh yang hadir dan seluruh pa'tondokan. Den mani pa'indanna tomatuan ki tang nakilalai, tang kilalai, na tae' kicatat pi. Kami mohon setelah pemakaman ini menghubungi kami. Ya. Kiparampo melo itu, misalnya den mani indanna tomatuan ki. Supaya yang kisule lako banuan ki, ko matanang ki sola nasang to, kumua ko rampa melo siamo te pangiuran, ianna den pale tae' pakilambi', kono mungkin ki, tentu lain hari akan kami selesaikan dengan baik. Ya, sangat baik pada moto. Sekali lagi, kurre sumanga' lako kita sola nasang tu karampoanta. Sisola ma'dokko, tu la umpamuntuni te batang rambutna tomatuan. Kurre sumanga'. Iya, yang tentu sama buku kada kurre sumanga' jomai keluarga. Dikua na Puang martontong umpamatotoi, lallu katuoanna ondo rakalan pengkarangan massola nasangi. Sitarru'na, sitonganna iate pundi bolong, tae'pa kibisa la serakanni, apa berbagai pertimbangan, kisepakati majelis sola keluarga, saba' iate attu mendesak. Sipakarakan keluarga ina, nakua na pattamba sule kan masiang, denmo la sule lako. Dadi narakan keputusan kami majelis gereja Kombongan Buntu Tagari de'te, kikua la kisorong bang totemo tu pundi bolong lako keluarga. Saba' pantan la malemo, iate attu tu mendesa tu danna. Jadi dengki mani tu kita kombongan mangkana kumua anna susi omo tu perubahan jio mai majelis gereja, tae'. Ya, tae' na susi to. Tetapi berbagai pertimbangan dan alasan jio mai keluarga, kipahami masola nasang kami majelis gereja, kiurungan unnala kesimpulan. Kumua la kisorong bang tu pundi bolong attu totemo. Saba' la malemo dia lako pira siang-siang. Ya, dadi tae'mo sempat to. Ya, dadi lako perwakilan keluarga, inde komi na disorong tu pundi bolong. Kamu sorong. Inde komi tebe. Ya, kami serahkan pundi bolong kepada keluarga yang bersangkutan. Diucapkan banyak terima kasih. Tabe', kurre sumanga' tu perhatianmi lako kami to ma'rapu, luar biasa. Tetapi mohon maaf, sebagai ucapan syukur kami, ya, persembahan kami dari keluarga kepada Jemaat Buntu Tagari, karena ditandai bang mika kumua iatu tomatuangki maina dihitung jari, ya, rampo ko gereja. Dan sekali lagi kami titip adik kami Rafael, ya, tolong dibimbing. Dan pundi ini saya terima. Namun saya akan persembahkan kepada Jemaat Buntu Tagari. Eko tabe' ko laku sorongan sule. Iya. Pundi bolong na persembahkan keluarga tama kombongan Buntu Tagari sule. Uwakkileina majelis gereja sisola kombongan Buntu Tagari. Kikua iatu pa'benganmi, kamaturu-turuammi tama kombongan, tae' duka kibela la umpabala'i, sangadinna la tontongki sipassambayangan, na Puang Matua duka mora tontong umpassakkeki massola nasang, lan pengkarangan, lan katuoanta, sisola rapu, anak ampo, tu nakamaseangki Puang. Puang tontong umpassakkeki massola nasang, kurre sumanga', kutole lako keluarga salian dio mai kamatean. Iya, la tamaki tonora ma'pennapa, iamotu istirahat. La istirahatki dolo, namane foto bersama dako', namane pengusungan jenazah. Dadi, anna bang. Den parangkaian adat. Oh. Jadi den pala ma'ganti, itu ma'tete rara tete buku, kemudian ma'ganti, namane nosok. Iya. Oh iya, tabe', anta mangka istirahat dako', buda patu patiran sangka' tu la napogau' sitetena te palumpunan batang rabukna torroan dipatomatuanna Ambe' Kaboro'. La ma'ganti sia, la nosong pa. Iya, la ma'tete rara buku pa. Ke nasang apa to tu patiran sangka' la napogau' dako', ke mangkaki istirahat. Jadi, anna mangka mupatondokan, mupasadiangki tu la dipasikalamana batang kaleta dako'. La napassambayangki Bapak Pendeta Syukur Matasak, M.Th. Iya. Iya, Ketua Pengurus Pusat Sekolah Minggu. Iya, lako patondokan, inde mai kisorong lako kamu, mipana'tai te sitetena la dipakena popelayo batang kaleta, attu totemo. Kurre sumanga'. Manasu mo pemimpin? Manasu mo. Manasu sia mo? Oke, baik. Aku mande manno, orang kia to ke iske. Iya, lako seluruh ketua makura. Aku mealanji te pa stainless na parpui to pantolo na disorong lako to matuanta. Kan jadi bobo. Coba karengkanan kamu nanti salah nasang bisa siapa ma'jama. Kursi dulu. Tapi saya pinjam sama. Kenapa, Yong? Aman? Iya, aman. Puji Tuhan. Kita makan dulu. Makan dulu. Baik. Mana susia berkah? Halo, semerian apa? Ini kita spill bagian belakang dulu, guys. Mana susia mo? Makarra bukunna. Makarra tong raka bukunna, coba ke. Malia. Wah. Lana tamai share kita tu bukunna tu ke makarra. Mano? Apa tamai tu? Dia mele pambulan ni. Yo. Ila kami. Atas. Iyo, bes cucu tonto. Adakah yang berminat, guys? Mari merapat. Cas. Sembarang. Oh, dah aku pernah anu. Dah aku cabut itu baterai. Oke, baik. Siap, siap, siap. Tapung kopinta, Tanta. Mane ne, wadi de, tapung pale. Mane diisi tama? Mane diisi tama. Ah, oke, baik. Ada nama pale la, yang pas nama la di. Untung. Dari Sondai lah. Iya, lo menang, pasti orang tahu, aman bagi ini deh, Om Hero. Ini masih kita tahan sampai sore ini. Tenang, komik, natu di ato. Lombok. Oh, bagian Lombok. Iya, merah. Ya. Sebelum diberangkatkan, pemberangkatan. Iya, nanti saya. Ya, Mira. Palamba ini dia, Pak. Ini, Bang, pelan, pelan. Nah, gabungin dia, Bang, tuh. Aduh. Mungkin ini. Ini juga. Ayo, beda, Bang. Kan di sini ada. Yuk. Di Bang Kum tuh. Yuk, sampai itu kan, cobaan kan. Di sini, Om. Ya, Mira. Iya, kalau kami di mana-mana saja. Udah kena, Angel. Iya. Di mana nih, Oting? Sini ki saja, sini. Iya, sini ki saja. Ya, ya, di sini mi. Iya. Iya, betul, ya. Nasi, ada mi. Ada mi nasi. Nah, mudah-mudahan sini, sini, Bang. Aku minum-minum dulu, aku. Tapi kita Iya. Pasi anu bami, pasi setengah-setengah bami kan. Oh iya, tabe', napa mi kumande ya, saba' sadiamo pa'tende-tende la massambayang. La untarima passakkena Puang tu diomo sia lanno alla' tangata, tatontong pamadatu katuoanta kumua, tapalosong tu Puang, na iatu mai mintu'na, takurre sumanga' untarimai, ta massambayang. Lan mai te tangnga-tangngana sara' pa'palumpunan batang rabukna ambe' atau nene' kipakaboro', kisa'bu rara'i tu diona sangammi Puang, tontong umpamanassai kumua, inang kamu tu kipatongan sia kipomatoto' lan lingkana katuoangki, lan mai te mai mintu' apa kipatengka. Mangka marampa'mo tu kamenomban kipogau', dipakatanamokan sia dipamatoto'mokan ullendu'i kadammi. Na totemo te kamatotoran ullendu'i kande sia la diru'na tu sakka' lan tangnga-tangngaki. Kiporannu Puang, kipomawatangi sia kipomalekei lan te katuoan iate. To mapa'di'i belanna rupa-rupa uluanna a'gan, kamu umpasipatui tu kaparalluanna, kipada-pada sola nasang untarimai tu passakkemi lan te katuoan. Ullendu'i te passambayangki totemo, kisa'bu' padiolomi tu diona Papa Amo' tu lan kamalamman batang kale. Dennopa Puang mitokon mitulakki tu a'ganna, na ma'din la maleke marampa'. Kampaikan sitarru'na, ondonganna la umpaupu'i te diona sara' allo iate. Lan sanganna Puang Yesu kimassambayang. Amin. Salama' untarima passakkena Puang. Iya. Nah, ma'din anu te ke lako tante. Dame lako. Ma'din den-den te penang. Apalagi ke den majelis tua disolang kumande. Silakan makan, silakan. Ayo, silakan makan, ya. Mari merapat. Baik. Mande, guys. Oke, baik. Silakan, silakan. Mande. Sipisa-pisa ri tante na. Ayo, tabe', tabe'. Ini ikannya. Makan juga ini, guys. Dia, dia mana, dia mana? Bagian syuting makan. Oke, baik, silakan, bosku. Sudah ada disediakan di sana. Oke, baik, pemirsa, kita jeda dulu untuk live-nya. Kita mau istirahat makan juga. Sekian, terima kasih.